mana? Hah? Yang menang lawan beta deng Dudi. Heh? Heh? Beta Yanto. Ah, jadi. Dudu manis saja, Yanto. Apa? Jam berapa? 10 ka? Kok tangan seng istirahat dolo, beta Yanto. Yang Iwan, lawan sapa? Dong seng mampu. Dong seng mampu. Kamong seng mampu. Kamong bera, nanti bera. Batul. Iyalah. Kamong bera nanti. Su tau bera to? Ya. Se tau loco biking masing-masing. Loco. Kalo beta kalah yang Iwan, beta langsung seng dapa tidor, talanjang. Kalo kalah, beta seng dapa tidor, langsung beta talanjang. Iyo, kalo kalah, ipar yang Dino. Apa? Beta? Main skali, masih bawa dompet. Kalo dua kali boleh. Ada host mo mampos, bilang manis sudah. Kotor e. Manis sapa barang? Lawan? Katong por, apa lai, mana yang bera? Iyalah. Napa su di ujung ini mo bermain lai? Lucu. Apa, apa? Beta yang dudi kaki saki sa, kamong seng mampu kong. Yang Iwan lai, kamong bera. Hah? Ose ini ai di tangan saki. Lalu? Hah? Ai seng mau. Au, jang, dong seng mampu. Ih, sudah maeng HP lai. Se seng maeng HP lai. Se seng maeng HP lai. Apa? Apa? Ose seng maeng HP lai? Baru maeng dong. Dino, ai bilang nanti hari Jumat, dia pung tangang bae, kamong bobou tai. Hi? Se balaga tarus. Se balaga tarus. Ai tangang saki, Mas, musti katong dua tadi. Karna ai pung tangang saki, tapi ai mo masong. Iyo, bangun. Musti kamong tekan. Kan tadi. Man, madu asli 2 sendok to. To, beta taru di aer panas baru kocok. Itu lebih mantap. Hah? Iya. Madu asli. 2 sendok baru taru di botol minuman tu. Aer angat tu baru kocok aer panas. Sampe sini kan su angat. Emang iyo, disuruh beli kata-kata madu. Beta baru dapa ingat tadi. Madu kalo warnanya. Kalo warnanya? Iya, dia kan, dia itu kan asam laktatnya tinggi to, jadi dia kan. Kalo mau paling bagus to, kalo main lebih bagus. Apa? Kurma itu lebih bagus. Ada apa ni, kurma kan? Sebiji to? Ada kurma ini, kurma su jus. Tapi seng, kurma seng talalu ini daripada madu ni. Madu yang bagus. Dia punya apa? Gula tapi seng biking mata, seng biking lemak. Namanya. Makanya dia kalau katong buka puasa disuruh ini tuh karena itu, bukan karena, memang kadar-kadarnya tuh manis kan. Ini penggantinya memang. Yang hancur. Balik. Sakit kan? Apa lai, ipar? Se su mulai makang puji nai. kas kaluar kuku. Iya. Dia punya apa? Alah, salah e. 3-4.